Mba'éicha joaitépa hína ápe ñaiméma katu oñondivekuéra ko árape jey ja continua hag̃ua ko Noé rekovekue. Ko'ág̃a ñakonsideráma la Génesis capítulo 7 del 1 al 5. Ko ñañomongeta kuri omohu'ã peve la barco apópe Ñandejára he'i hagueichaite chupe ha ojapo. Ha ko'ág̃a Ñandejára jey ome'ẽ la orden Noépe otermináma ha'e la itrabajo ha he'i chupe. Ñandejára he'i Noépe, Eike pe barco guasúpe, nde ha nde rogaygua maymáva nendive. Ajuhu nde añoite ne marangatu yvypóra apytépe. Ha tymba ipotĩvagui ehupi siete máchova ha siete kuñáva, ha ipotĩ'ỹvagui peteĩ máchova ha peteĩ kuñáva. Guyrakuéragui emoinge siete máchova ha siete kuñáva, oikove ha oñemuña hag̃ua yvy ári. Ohasa rire siete ára, siete día haguépe, amongýta yvy ári cuarenta ára aja pukukue ha pyharekue ha ahundipaitéta opa oikovéva oĩva guive ko yvy apére. Noé ojapo opa mba'e Tupã he'ihaichaite chupe. Kóa la característica constante de Noé, ojapopaite ha'e la Ñandejára he'ihagueichaite chupe. Ahora iñinteresante, Noé ko ojapo aja ko barco heta tapichápe oinvita, péro mavéva nohendúi chupe. Ha Ñandejára he'i, Ya que la yvyporakuéra ndojupiséi ko bárcope, ahupíta asalva umi animalkuéra. Ha iñinteresante ko detalle, siete animal ipotĩva ha kuñáva ha máchova, ha pe animal ipotĩ'ỹva peteĩmimínte. Mba'éreiko umía? Ha pe aja ñañomongetamiéta amo otove ág̃a, péro pe yvy ape áringo oñehundipaitéta hína opaite mba'e ikatúva oje'u. Ha ko'ág̃a después del diluvio ikatúta hína la yvyporakuéra oñepyrũ ojuka la animal ho'u hag̃ua, péro ho'u va'erã animal ipotĩva, ndaha'éi la opaichagua animal ja'u va'erã. Upéva Ñandejára ome'ẽmbaite la instrucción kuri upéi. Ha upéi he'i Ñandejára chupe, Siete día ejupíta aiméta guéve. Ojupipa la gentekuéra oñepyrũ He'i mañami, mba'éiko avei ojehúva? Ohendu hyapupa la animalkuéra ou de a siete pareja, ou la guyrakuéra hyapupa. Ko'ág̃a algo sobrenatural no puede ser. Mba'éiko avei la ojehúva he'i la filósofokuéra. Péro Noé omoingepaite la animal ha oike ha'eve. Ha peikuaáva mba'épa la Ñandejára Ñe'ẽme he'i pe un poquito más adelante. Oikepaite he'i ko Ñandejára voi omboty pe okẽ. Ha Ñandejára ombotie la okẽ. Oñepyrũ ojevula hikuái Noé rehe pórke ndokýi duránte siete día. Ha pe siete día hague al octavo día oñepyrũ ou pe araihũ overavera ha otykytyky ha avía así irrasón ra'e ko karai tuja he'i hikuái. Ha upépe oñepyrũ la ñembyasy añetete, pórke mba'égui oñehundi hikuái? Naiñe'ẽrendúigui pe Ñandejára Ñe'ẽme. Ha upévaguinte la jajeperdéta che angirũ. Nde ha che ñaneñe'ẽrendúramo, katueterei jamohu'ã porãta la ñande rape. Ñaneñe'ẽrendumíkena la Ñandejára. Péva che arrepeti ha arrepetíta ndéve che angirũ, pórke pépe oĩ la secreto del éxito. Ñandejára tanderovasa ko'ápe ha ko árape ha terehasa porãite.